These two culprits. Kadam, Namaskar. It is heartbreaking to see so much hatred around. A totally disgusted act. Sumila Ronghangpi, a 12 years old Karbi girl, who was brutally raped and murdered. She was burned alive by her employer, Prakash Bodhakur, and his son Nayanmoni Bodhakur, just because she wanted to go back to her home. I don't know why the state media are still silent. They are not paying interest on this case. It is so sad for us to say this. According to the post-mortem result, she was pregnant. She had been staying there as a domestic help for the past 5 years, where she was murdered. The only things we can do now is to pray for her to get justice. For that, we must stand together so that no one will face the same like her. For the sake of humanity, please stand up and raise your voice in order to get justice for her. I would like to request to the Team Karbi Anglong to take necessary steps and lead us in order to get justice for our beloved late Sumila Ronghangpi. I want them to guide us. And lastly, I have a question to the Indian government and Indian judiciary. How many Indians need to sacrifice their life in order to get justice? I want this question, I want this part to everyone to share as much as you can. That's all. Thank you. Kadam. Ilitum ajada bidhi penon tame ilitum justice one pivek nang po. Laso justice ke one vek ji palong ke inut bahini nang kachutodun asine chipadodun lapen nang chipadudun chotke ale avelo kaduka vitamin nang chisong nang po kachi ne dum panda tahanang po latum panda wanang po athe jongsi tum non jongsi ilitum justice one pitek the pul tangte ilitum ejakong dame ilitum virbampo apolo la henlo ilitum jakong ilitum kanma ilitum jakong do ilitum kachipaklangi apor ke non henlo don ilitum mathadampa mekatha one pitek the pulote jongsi justice one pitek the pulotang te tum therak me asonang mandat po lapen kiche asosi nang chodet po ilitum non tame ilitum jakong apiong ave ong asonlo athe itum along kithe kiding tum tame nang chirap dun de ason si thekpon long lo je ilitum phanang thanthe akithe kiding tum tame ilitum atim Karbi Anglong tame ilitum phanang thanthe je koson si justice ke wanang po koson abi depends itum justice ki palong nang jima puge ilitum dala pu ingure hangare chutke ilitum long le lo lage aki hai nalitum tame ilitum phanang thantha news nang litum
Jada news channel long tame nang litum humri dam la nang litum ite thini na bachini dia pansin li tame chuning ri lo je nang litum nang than tha koson si itum justice ke wanang po bu koson si itum justice ke palong nang po pu bang nang litum han nang chirap dun de ni litum nang chirap dun de pulo tang te komasi dolang nang litum cholo nang chirap dun de ta jong si nang litum nang chirap dun de pulo tang te ni litum hangaret ke ni litum ajat ta le velo lasi nenga clock man nang litum phan nang chuning ri lo je nang litum ni litum phan nang chirap dun tha pu aben ning chi theda do nang litum nang chirap dun ji pu aben nang li ni litum phan protest long ta mena litum nang do dun ra nang te song dun tha pu la ta mena li chuning ri lo nang litum ta me nang do dun on ni litum protest long justice ke ajara bidi penon ta me litum palong piwek nang ji apa palong piwek nang po ayat penota atela son jong si palong pitek te pulo tang te litum mo e prang ke anso se lason a incident phopon bompo lasi tuning ri lo janang litum protest dong tame nang do dun tha litum phan nang chirai common tha ateli litum police ke litum phan protection anang POA lang nona kota thekmon long lo ni litum dak bokajana long tame ni litum phan protest long tame alang litum na interfere dun la pani litum a protest pachun long pami ka keda loi tipta rasini li kachini ateng te alang litum tame nang chirap dun de police tum tame rasi ning duk pik lo la so alam te ke litum phan nga thanji ta bonsi tame nang thanang kok lo je alang litum phan nang chirap dun pami me pu litum phan nang lang silet pik kopia polone ilitum kadukka ve ke chokche kali ilitum bang akhaya tum ilitum maphan ngain sal pikan lo iti ba incident na pota apa non anta meli tum maphan ngain sal bom lang hala swala mapon lana ninga hinolo bang tum kiche aso tum adhe ka tum ke non chichini lo alang litum neli theklong lo video long tame alang litum sorry pe hui pulo choklo pulo neli da atela son ke mane alang litum buji lo popo choklo litum non sitamne neli tum ke blame ponang ne kadukka ve phan ke litum hala banghini arapis latuma phan ke litum ajat penotame litum party vek nangji apen latuma phan chosi ki blame nangji apen prabjin pen ki party longji aphan sin neli tame chuning ri lo la pe un an si tame nang litum tame nang chirabun nang po la pen elitum ke theke ding nang ke japon aling elitum claim tu nang po chirap chito tu nang po elitum dojo ya por kali lo lon ke elitum kadukka veda thurpak ekta unity ki donang ji aporo elitum people se ajat long tame un identity ke la ke elitum unity ave la so po joini si elitum kai ke tame elitum hede chisong po bonsi tame chikak jam ditia joini si elitum un edelo elitum dora pet teke det ke la hello la pen tuning ri lo kadukka ve doana panta je social media long elitum na post are tot ke elitum ali avelo na jingrum donon kati song along nang non lele nang nelo terak nang nelo apen kachini tum tame kachini tum han kithanji aphan tame ne di tuning ri lo nalitum hanon nalitum family don so panthala mangne nalitum family kan ma do latum han khan pachini lam lo ate kadukka ve long sob long mat ke phuna ve ma di kasi nalitum an ke nalitum family hian ke khan lam lo walo nalitum han ko isan alam na tudin yang ko alam ke la hay lo elitum phan nang chirabun de peklong lo bonang litum tame di state media tum tame no an tame na chirabun de lang ke thegi te dum ke
paklang masih paklang ko make up lang lapen itan tame kicok sida do ulang la tum tan pat tap tan pula te kololo nang litum ta kasi gilitum energy le mini tidora chingrum pedra ti song lo nang posisi ni dame nang tuning rilo ingak long pen lapen नाले तुम उन्हान के सोना वीडियो डमे शेयर था नाले तुम मीन्स वीडियो ता आखिर नो वीडियो नो ना ज्यादा वीडियो डमे नाले तुम की शेयर के ओंगडुंग सोंसी थेकलों नोन आंता बोंसी डमे नाले तुम ला है नोन इंसिडेंट पक्के नाले तुम कियोंगडुंग की शेयर लापेन प्रोटेक्शन तमे ना कचिसोंग दुन थेकलों मेlang Lati nang barnon, hurnon, nang senan cepat dudunon. Itum jakong cepak lang nang jia polo pulo mati. Langnon pipo sido coy lohen. Kapere ma katherak ma. Pare kopi apolo nang itum nang cisong udah debke. Asu pipa nang tu matadam tha. Matadam pa mekat ha asu pipa. Kan ya duk itu. Asona duki do ako padong tungdong main nu kapre kapan. Matadam pa mekano gun. Litum justice long le tik ke litum sang nang nei. Apen ington nang nei. Ningkan follow also bot hakura hem kido raha noga district long batai kon pune kachine eritum jinun de kan pune aduk kido eritum thangda jinun de lo inke non thek long lo alang liphan abang kereng si meke dudlo lana pita nang litum dojoy lang hong nang bar bei pulo tangte kopilo ali nang elitum hang elitum kaching hona veloma therak nang ji nang litum nang kachi song unde tum therak chot nang ilahai ke udek thei mati pinap dekke koma pone pini pinap dekke koma phan pone udek thei mati koma asupi phan pone koma nin supi phan pone asona ko klem tuji ekdom chini ne mati lasi lason pa be de ji aphan ke litum katuka ve tame chingrum pendang po apen justice bangke palong pibek nang po ei to mari deng pensi pathilong bek nang ji la prakash bot hakur pen asopo nanmoni bot hakul bangke itu meri deng pensi pathilong bek nang ji jinek pa mekasi aprana moden nang ji ele to ma jogari deng di pinyang ne ele to manager hi pathilong bek nang ji jongsi ele tum dakle ele tum jakong cepak lang dak thei pulo tang thei kopia le lo bo kapre kanim supian ako pa pudun tungdung ma son ali tum bathadam pa mekatha. We want justice for our beloved sister Lit Sumila Ronghangpi. Justice delayed is justice denied. We want the rapist to be hanged till death. We are with you, sister, until and unless justice is not served. Thank you. Nidihin pen kichoning ridun alam thekela pihindo je non Sumila Ronghangpi kichitang la apia potum ta kicharlia thai ka vi pusi bang thekji mini pusi kicho bidun lo bon sitame adang litum bangke bipon pami midet apran endet lasi la bang so protect state media tum ta dojoy chokche la so ba alama protect bangke insai pon bek nangji la anpensi nidihin ke pachini do
We want capital punishment for the culprit. Hang pia phan justice long vek nang ji Sumila rong hang pi phan a hok pet kang sai pi pon vek nang ji la pen kichok che abang phan kok that pi pon vek nang ji la si ku ang sin di chu ni ri ka thi tang sumila rong hang pi phan justice pon vek nang. We want justice for our sister, late Sumila Rong Hang Pi. We want justice for our beloved sister Sumila Rong Hang Pi, who was raped and then burned alive in Raha, Nagaon district, and the culprit must be hanged to death. Sumila Rong Hang Pi alang libhan justice sa pasak sinili ni video mante nili ni live ang ponlo asi nili chuning ridam kangtung laki nonom urmi mate owi kimi tum hasi chuning ri kangtung nili tum karbi tum owi kimi tum bangke langdam etlo bote anutinta amek jang clip ason si thekponong lo mane non anta amek kiprang ason thekponong lela 50% ayut tum ke non anta songi phan aning matha the kopilo lahai claim ra kelong ji lasi mathadam rong itum labang mathathera mo ki bangji langar ni sa kimisen ra bang kingsang akhai tum itum han nan cholang remre ra uthot alang litum sai litum phan si aman men nai pira alang itum boson choklem kle ji phan sili tum chisong ji phan si tum non charap chitor mati tum tun hurnang poili tum kila keja barim tum long bonsta labang litum mathathisi anutinta social media long stai tum langnam etlo bote nonom ke carbing long ke corona si chidang chithang lo na hok adet non sta bonsta tum carbing long ke ako si ke justice alam da chithang lo bonsta bai la bai fit sa tum carbing long ke non mat ke nibani bia ki so si bisi jumpon ta son lo labang ke son bang ke tum cheplang ko dera pothol litum non kar klitang tum abong ote injir Sumila Rong Hang Pi pothak tum justice ke hang pira tum alang li phansta alang li adma pothot alang li phan alang li ning rengme sen pen alangli chomorong kile dun mi phan tum ayur jumi le dudun neng la hang bidun ne li tum alangli men pen tum condolence ki doret kendel kai la ke alangli ning samse bo oi phis alangli phan ko mas a hutur ma la so puthak alangli phan hasti ki piji phan si li tum bang non chisong nun ji phan si chisi ponang bo bonsa li tum karbi obi kimi tum bang labang chema thadam desi amathang profit amathang life han chema tha det chema tha ajoini ben alangli tum poson ka chasong long abedet la ningdu pi kalam lo athemane bang kingsang khai ge karbi hari sonim sodung ge unity peace la pen harmony ka be joini abi punan chini lorben se alang litum tum hanang lang pin rem lo aso po joini si alang litum poson an stayo make playing player kaman sa alang litum hanang claim tang lo itum khai phan lason ge gupulo litum ta chama thalam sneng litum nong si chpang tang happen litum chisong bro tumanta jong si tum song ba meka mate tum isi ning si pendol ro bote alang li tum han nanglang pen rem re alang li tum sa tum han ka phere hu rason dora alang li tum lason ni tum pini non son of sonar ni tum thekponong le deji bonsta non tum laki li tum karbi tum jai chok chi ge la lo unity ka bedada joni pen se alang li tum han nanglang pen rem pen alang li tum han non pusonar ni tum thekponong lo lasini li chuning ri kijut si chuning ri alam ke la pulo non ke bang jilangar ni mate pinyapor pen mangi tum puson sedera pothot litum an tin ta ning chiru ra alang li ka song tum kija barim tum nong tum api phi kidun ra tum chesong no ji phan si tum da bori ponang po alang li phan justice long tik tak ke litum chesong ne Oi, Code Goal, State Media, Device 365, News Live, Code Porale etia. Ita Karbi Swali 13 বছৰ চলিক ৰেপ কুৰনা জ্বলাই দিলে তেতিয়াও খবৰ নাই আগত পেক কুৰ থাকিছিলি চালা nali tum jongsi kanghon kajin so do pulutang te nali tum thura nang banon ang chisong donon ri tumalong tum na pudo clip ke chok chelo apen nili jongsi kipu chok chida do pulutang te nali tum ni dia ikta apen nali tum a video bang nali tum un answer tha
Dahalo nali tumpan asavet sitame nakabachini kangtung alam theke kadom. Justice!